Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 6 izin memperkenalkan diri kami masing-masing. Saya Kami Rufizar sebagai pencari materi dan pemateri, dan teman saya sebagai Ahmad Rifki sebagai pencari pemateri dan pemateri. Saya Rehan Cahaya Gumelar sebagai pencari materi dan pemateri. Saya Azmi Zulhandra sebagai editing dan pencari konsep editing. kami kelompok 6 akan menjelaskan tentang diagram fasa. Berikut videonya, silahkan simak. Nah, sebagai pendahuluan, kita tahu sama-sama atau kita sudah pernah belajar tentang fasa ya. Jadi, fasa itu adalah sejumlah zat yang secara homogen, baik yang homogen secara kimia maupun homogen secara fisika. Jadi, sifat kimia dan sifat fisikanya itu homogen atau sama. Kemudian, fasa ini juga bisa dikategorikan sebagai suatu daerah atau region yang berbeda struktur atau komposisinya dari daerah lain. Sebagai contoh, nih ada fasa dari H2O yang kita tahu. Yang pertama ada solid menjadi bentuknya es. Kemudian liquid ya cairan, atau yang satu lagi adalah uap atau vapor atau steam ya. Nah, ini adalah fasanya ya. Nah, fasa sendiri adalah suatu daerah. Jadi sebagai contoh, dia yang di sebelah kanan ini juga daerah, yang ini adalah daerah padatan. Daerah ini adalah daerah cairan dan daerah ini adalah daerah uap gitu. Nah, kemudian ada yang disebut sebagai diagram fasa nih, yang sudah saya coret-coret di sini ya. Jadi diagram fasa itu adalah representasi grafis. Jadi digambarkan secara grafis dari keadaan fisis atau fasa suatu material berdasarkan parameternya. Nah, parameternya apa kalau dalam kasus ini? Parameternya adalah pressure, tekanan, dan juga temperatur ya. Dalam temperatur dalam satuan derajat. Nah, diagram fasa sendiri memberikan informasi tentang proses peralihan dari suatu keadaan ke keadaan lainnya. Ya, jadi keadaan solid atau es ini, keadaan liquid, dan keadaan uap, mereka bertransisi. Transisinya terjadi pada kapan atau pada saat seperti apa? Ya, pada saat kita memiliki garis batas di antara fasa tersebut. Sebagai contoh, dari liquid ke uap, misalkan di sini dari liquid ke uap adalah proses penguapan. Kemudian misalkan dari solid ke liquid adalah proses di sini di garis ini adalah proses mencair atau melting. Sebaliknya kalau dari cair ke gas dari cair ke padatan ini disebut sebagai proses pembekuan. Maka diagram fasa ini menggambarkan fasa pada saat parameternya dalam hal ini temperatur dan juga pressure. Walaupun nanti kita belajar diagram fasa dari Eloy, diganti nih bukan temperatur, bukan tekanan dan temperatur. Nah, kenapa sih perlu belajar diagram fasa? Ya, karena struktur mikroskopik itu menentukan sifat mekanik suatu material. Proses terbentuknya struktur mikroskopik suatu material terkait dengan karakteristik diagram fasanya. Jadi dari struktur mikro ini kan menentukan sifat mekanik gitu ya. Sementara kita mempelajari struktur mikro itu juga ditentukan oleh dapat dilakukan dengan bantuan diagram fasa. Di sini ada sistem FeC atau besi karbon dan Cu atau tembaga nikel. Adalah dua contoh diagram fasa biner yang sering digunakan untuk memahami perilaku logam campuran atau alloy. Berikut penjelasannya. Karbon adalah zat terlarut dalam besi meskipun kelarutannya sangat kecil. Selanjutnya,
struktur mikro utama dalam sistem FEC. Ferrit atau A strip Fe, struktur BCC larutan padat karbon dalam besi pada suhu rendah. Austenite struktur FCC larutan padat karbon dalam besi pada suhu lebih tinggi. Dan cementite senyawa antar logam sangat keras dan rapuh. Dan terakhir ada perlit campuran lamerar ferrit dan cementite. Selanjutnya adalah titik penting. Ada eutectoid pada 0,76% Celcius dan 727 derajat Celcius. Austenite menuju perlit. Sedangkan eutectic ada pada 4,3% Celcius dan 1147 derajat Celcius. Liquid menuju austenite plus mentite. Untuk selanjutnya adalah sistem CuNi atau tembaga nikel. Jenis sistemnya adalah biner, larutan padat lengkap atau completely miscible. Komponennya adalah tembaga dalam kurung Cu dan nikel dalam kurung Ni. Karakteristik utamanya adalah Cu dan Ni memiliki struktur kristal yang sama atau FCC. Ukuran atomnya mirip dan afinitasnya tinggi. Apa itu diagram fasa eutectic? Diagram fasa adalah sebuah grafik yang digunakan untuk menunjukkan kondisi kesetimbangan antara fase-fase yang berbeda dari suatu zat yang sama. Fasa adalah bagian homogen dari suatu sistem yang memiliki sifat fisik dan kimia yang seragam. Eutectic adalah suatu campuran dari dua atau lebih komponen yang memiliki titik leleh terendah dibandingkan dengan komponen-komponen lainnya. Diagram fasa eutectic. Di sini ada tabel. Titik pretectic adalah titik pelelehan di atas suhu pretectic dan pendinginan melalui TP. Titik eutectic adalah titik leleh komposisi hanya pada suhu eutectic atau perpotongan antara kurva liquidus dan garis solidus. Garis solidus adalah garis yang menunjukkan temperatur terendah di mana logam dan keadaan cair atau temperatur di mana awal terjadinya pembekuan dari kondisi cair akibat proses pendinginan. Garis liquidus adalah garis antara fasa cairan dan fasa transisi pada cair, di mana paduan berubah menjadi liquid atau cair. Garis yang menunjukkan temperatur tertinggi suatu logam dalam keadaan padat atau temperatur terendah di mana masih terdapat fasa cair. Proses pendinginan dan pembekuan eutectic. Proses pendinginan dan pembekuan pada eutectic terjadi pada suhu yang konstan, sehingga struktur mikro yang terbentuk memiliki keseragaman yang tinggi. Sifat-sifat material eutectic. 1. Titik leleh yang rendah. Eutectic memiliki titik leleh yang lebih rendah dibandingkan dengan komponen-komponennya. Struktur mikro yang khas. Eutectic memiliki struktur mikro yang unik, seperti struktur lamelar atau struktur granular. Sifat mekanik yang baik. Eutectic dapat memiliki sifat mekanik yang baik, seperti kekuatan, kekerasan, dan ketangguhan yang lebih baik dibandingkan dengan komponen-komponennya. Konduktivitas termal yang baik. Beberapa eutectic memiliki konduktivitas termal yang baik, sehingga dapat digunakan dalam aplikasi yang memerlukan transfer panas yang efisien. Ketahanan korosi yang baik. Beberapa eutectic memiliki ketahanan korosi yang baik, sehingga dapat digunakan dalam lingkungan yang korosif. Sifat-sifat yang dapat diatur. Sifat-sifat eutectic dapat diatur dengan mengubah komposisi atau proses pembuatannya. Aplikasi eutectic. Eutectic memiliki banyak aplikasi karena sifat-sifatnya yang unik dan dapat dimanfaatkan dalam berbagai industri lain. 1. Solder elektronik. Eutectic PBSN digunakan sebagai solder dalam industri elektronik karena titik lelehnya yang rendah. 2. Industri otomotif. Eutectic ALC digunakan dalam pembuatan komponen otomotif karena sifat mekaniknya yang baik. 3. Industri aerospace.
Eutektik, LC, dan lainnya digunakan dalam pembuatan komponen aerospace karena sifat mekaniknya yang baik dan ringan. 4. Pembuatan baja. Eutektik, FSC digunakan dalam pembuatan baja karena sifat mekaniknya yang dapat diatur. 5. Komponen elektronik. Eutektik, SNAG, CU digunakan dalam pembuatan komponen elektronik karena titik lelehnya yang rendah dan sifat mekaniknya yang baik. 6. Material tahan panas. Eutektik digunakan dalam pembuatan material tahan panas karena sifat termalnya yang baik. 7. Material tahan korosi. Eutektik digunakan dalam pembuatan material tahan korosi karena sifat korosinya yang baik. Solidus. Pengertian solidus. Dalam material teknik, solidus adalah suhu maksimum di mana suatu material masih sepenuhnya padat. Artinya, di bawah suhu solidus, logam atau panduan belum mulai mencair sama sekali. Fungsi solidus menentukan batas suhu aman dalam proses pemanasan logam, seperti heat treatment atau perlakuan panas, pengelasan atau welding, pemrosesan thermal lainnya mencegah terjadinya pencairan sebagai yang bisa merusak struktur logam. Solidus dalam diagram fasa. Solidus ditampilkan sebagai garis batas bawah dalam diagram fasa antara fasa padat penuh di bawah garis solidus dan fasa campuran padat dan cair antara solidus dan liquidus. Contoh, dalam sistem panduan tembaga nikel atau CUNI, solidus menandai suhu di mana panduan mulai mencair saat dipanaskan. Perbandingan solidus dan liquidus. Istilah arti solidus suhu maksimum di mana logam masih 100% padat. Liquidus suhu minimum di mana logam sudah 100% cair. Antara keduanya, logam berada dalam dua fasa, padat dan cair. Contoh praktis, jika sebuah panduan aluminium mempunyai solidus pada 550 derajat Celcius, di bawah 550 derajat Celcius padat, di atas 550 derajat Celcius mulai mencair sebagian, di atas liquidus misalnya 620 derajat Celcius sepenuhnya cair. Liquidus. Pengertian liquidus. Dalam material teknik, liquidus adalah suhu minimum di mana suatu material, biasanya logam atau paduan, berada dalam fase cair sepenuhnya. Dengan kata lain, di atas suhu liquidus, material tidak mengandung bagian padat sama sekali. Fungsi liquidus menentukan batas atas suhu peleburan logam atau paduan. Digunakan dalam percobaan logam atau casting, penyolderan atau blazing atau soldering, desain proses metalurgi material, menghindari pemanasan yang berlebihan yang bisa merusak struktur logam. Liquidus dalam diagram fasa. Dalam diagram fasa, liquidus memisahkan fasa cair penuh di atas garis dan campuran padat plus cair di atas garis liquidus dan solidus. Contoh, dalam sistem tembaga dan nikel atau CUNI, garis liquidus menunjukkan suhu di mana paduan selesai mencair. Perbandingan dengan solidus. Istilah arti, solidus suhu maksimum di mana logam masih 100% padat. Sedangkan liquidus suhu minimum di mana logam sudah cair 100%. Antara keduanya, campuran fase padat plus cair adalah partial mountain. Contoh praktisnya, jika suatu paduan logam memiliki solidus 1050 derajat Celcius dan liquidus 1200 derajat Celcius, maka di bawah 1050 derajat Celcius logam padat, 1050 sampai 1200 Celcius logam dalam campuran padat plus cair. Di atas 1200 logam cair sepenuh.